mikrofoni siis hääle peale panemine tähistab rituaalset algust ehk pidulikku hetke, kus me võime öelda tere tulemast jõulueelsele ja selle aasta viimasele ERMi hõimuklubile. Tore, et teid on siin koos füüsiliselt, kõigest luus ja lihas. Aga sel korral teeme me esimest korda tegelikult sellist hübriidi, kus meil on, nagu siin ekraanilki näha, terve rida virtuaalseid osalejaid samuti. Nii et tere tulemast kõigile teile ka! Ma palun teil, kes te olete virtuaalselt, oma mikrofonid hoida väljas. Meil on avatud vestlusriba, kuhu saab kirjutada küsimusi ettekandjatele. Ja tegelikult seda sellise sisuga ettekande õhtut on ka varem tehtud, aasta tagasi. Ainult, et mitte siis siin Eesti Rahva Muuseumi seinte vahel, vaid hoopis tükkis teistmoodi, täis virtuaalselt. Ja sellepärast mul on suur au siis tutvustada teile meie tänase õhtu sündmuse kaaskorraldaja Orsolja Kish. Sa võid tulla siia poole, siis kuuleb paremini kaamerast ka. Nii. Tere tulemast kõigile! Suur tänu nii Teamsite kui ka siin koha peal osalejatele, et tulite kohale ja tundsite huvi meie sündmuse vastu. Ja mul on väga suur rõõm, et see sündmus korraldame, seda sündmust korraldame juba teist korda. Ja nii, ja alustamegi siis, et siis meie sündmuse ajal tutvustatakse Vepsa, Lüüdi ja Liivi rahvaste jõulukommeid. Ja ma annaksingi siis sõna meie esimesele ettekandjale Madis Arukastele, kes tutvustab Vepsa jõulukommeid. Tere tulemast ja suur aitäh! Ja. Madis, tule, istu siis siia tööpoodi, mille ma aitan ka asjad tööle panna. Nii. Kas paneme kohe need? Jah, palun väga. Tere tulemast kõigile. Ma võtsin maski ära, muidu ta ei usu, et ma ise räägin. Nii ongi hea pötta. Ja ma paneme ka sisse siit. Selle mappi juures üle jääks. Olemas. Tore! Jaa, olen Madis Arukesk ja üks jagu palju vepslaste juures käinud ise. Aga nüüd ongi paha lugu, et ma ei ole kunagi jõuluajal sinna sattunud. Välitööd kipuvad soojemal ajal toimuma. Nad ei pea toimuma, aga paha tihti see nii läheb. Aga sellegi poolest, et olen Vepsa kombestiku usundit üks jagu uurinud ja räägin siis täna sellest jõuluajast. Ja ma põhinen peamiselt sellist või sellist lisatarkust ma ammutasin siis peamiselt Marja Joalaiu ja Irina Vinokurova töödest, kes mõlemad on kõvad vepslaste uurijad. Ja usun, et enamjalt teate, kes või mis on vepslased või kus nad asuvad. Tänane õht on Läänemere Soome rahvastele pühendatud ja vepslased ongi kõige idapoolsemad neist Euroopa suurimate järvede vahelisel alal. Laadoga, Äänisjärv, Valgejärv. Ja see ongi nende selline põline asuala, mis loomulikult tänaseks on saarestunud ja kitsamaks ja kokku tõmbunud, kuna assimilatsioon on läbi aastasadade käinud. Nii et 2010. aastal oligi neid inimesi Venemaal siis, kui toimus Venemaal rahvalaendus,
kes end vepslasteks pidasid, 6000 inimese alla. Ja üle poole neist siis mõistis ka vepsa keelt. Ja nüüd on toimunud pandeemia tõttu edasi lükkunud, aga ikkagi ära toimunud Venemaal ka uus rahvaloendus iga 10 aasta tagant need toimuvad, aga neid tulemusi nagu pole veel võtta. Aga vaevalt, et see number suurenenud on. Ja mis veel tasub märkimist, et nii nagu ikka toimub linnastumine igal pool, nii ka tänapäeval suurem osa vepslasi kindlasti elab juba loode Venema suuremates linnades. Petroskuis, Peterburis, Tihvinis, muudes linnades. Valdavalt siis linnades, mis on väljaspool vepsa sellist traditsioonilist asuvala. No, nad võivad olla lähedal, aga nad ei asu nii-öelda vepsamaal. Ja samal ajal ka see tänane teema on seotud ikkagi sellise traditsioonilise maakultuuriga, kus need kombed ja uskumused ju pärit on, kus vepslased on aastasadu ja tuhandeid elanud. Nii et mis seal ikka, elu käib ja elu muutub. Et selle ilusa Külli Brilloppi kujundatud keelepuu pildi peal siis vepslased on siin idapoolsete Läänemere soomlaste hulgas. Ja nagu öeldud, siis ka tänapäeval vepslased elavad, nad ei ela nagu ühtsel territooriumil, põhjavepslased. Mul on ka siin üks selline kakskeelne kaart, et siin see number 5 tähistab siis neid vepslaste elukohti. Põhjavepslased siis elavad lõunapoolses Karjalas. Ehk Äänisjärve kagukaldal. Ja keskvepslased elavad siis Leningradi oblasti idaosas ja Vologda oblasti lääneosas. Aga jällegi ka sealne asustusala ei ole nii-öelda sidus või üleminev, et oblasti piir lahutab vepslasi. Mis tähendab seda, et tegelikult Venemaal see oblasti piir on tihti selline täiesti koht, kust üle ja läbi ei saa näilet. Ja seal asualas veel muud alad on ka tühjenenud vahealad ja nii ongi see, et see asustus on selline saareline, mis jällegi sellise rahvuse säilimise seisukohalt ei ole hea ja mõistlik. Et eks ta nii on näinud loode Venemaal, et need kõige geopoliitiliselt ja majanduslikult kõige kuumemad alad nagu jõgede basseinid ja nii edasi, nad on venestunud juba ammu ja see selline asustusmuster on siis rahva ikka hakkinud. Hüva, aga tuleme siis selle jõuluteema juurde ja traditsioonises kultuuris kui meie oleme tänapäeval harjunud, et tähtpäevad on sedasi, et me vaatame kalendrisse ja siis on seal mõni päev punaseks värvitud ja see ongi püha. Siis selline arhailine ajast arusaamine on pigem selline olnud, et pühad on ikka sellised perioodi asjad. Et ükski püha ei käi nagu plõksu ja kellaaja peale, vaid iga püha tahab nagu sisse minekut ja sees olemist ja välja tulekut. See kõik võtab aega, sellepärast suuremad pühad igal juhul on ikkagi pikad ja tegemist on mitte päeva või paari päeva, vaid ikka perioodiga. Ja vepsakeelne sündüm ongi siis, tähistabki sellist aasta ühte tähtsamat või suuremat pühade perioodi. Alates siis jõuludest vepsarastvad, ütleme, põhja- ja keskvepsa rastvad ja siis lõunapoolsete vepslaste rasta kuni siis veeristimiseni, et see ongi see sündüm periood. Sinna vahele siis jääb uus aasta, uue aasta tulek. Ja
ja õigeusklike rahvastega ongi see lugu, et selle kalendri muutusega seoses on juhtunud nagu natuke see asi, et loogiliselt jõulud on enne uue aasta tulekut, aga siis uut aastat tänapäeval tähistatakse, no, nagu ikka igal pool maailmas ja jõule jällegi pigem vana kalendri järgi. See kalendri muutus, mis siis 17. aastal toimus üle 100 aasta tagasi. Nii et praktilises elus tänapäevas kipub seal olema nii, et enne on uus aasta, siis jõulud. Aga traditsiooniliselt siis ikkagi see sündüm või see periood ise, kogu see tsükkel algas jõuludest ja lõppes siis läbi uue aasta siis selle veeristimisega. Nii, no suuremate pühadega on ikka niimoodi, et nad on sellised kriitilised ajad. Võib öelda ka kriisiajad, omamoodi kriis kui selles mõttes siis, et aeg, mis on, või olukord, mis on, pakub võimalust igasugusteks asjadeks, igasugusteks muutusteks. Raputav periood ja loomulikult vepslastel ja paljudel teistel rahvastel samamoodi on ka siis jõulud aeg olnud, pühad aeg olnud selline aeg, mille käigus on tehtud rituaale ja muid asju, millega on siis püütud tuleviku mõjutada järgmist aastat enne kõike või ette aimata. Suuremad pühad, nagu uus aasta hommik või jõulu esimene püha, on olnud siis sellised tähtsamad veel seal tsüklis loomulikult, mille ajal on siis viidud läbi selliseid rituaale või maagilisi praktikaid, mida võiks käsitleda siis sellise esimese päeva maagiana, et kui teha aasta esimesel päeval, et selle väikse kalendri järgi tegelikult jõulud on ju see aasta esimene päev algidees, et kui teha sellel esimesel päeval midagi, siis nii jääb terveks aastaks. Ja samamoodi või samal ajal siis loomulikult pühad aeg on selline võimsa potentsiga aeg nii heaks kui halvaks. Eks kõik suuremad pühad on sellepärast väga kriitilised ja väga tähtsad. Ja inimesed on olnud pühade ajal, eks ole erksel ja valvel. Pühad ei ole sellisel lõdvaks laskmise aeg olnud vähemalt need kõige tähtsamad hetked selles pühade tsüklis, vaid vastupidi. Need on need väga tähtsad ajad, kus on pidanud siis midagi sooritama või ära hoidma, olema nii-öelda valvel. Sest nendel kõik võimsatel aegadel on ju väga võimalik saada ka võimsalt kahjustatud. Mitte ainult midagi sellist positiivselt sooritada. Nii et need on olnud ka sellist tõrjemaagilisest seisukohast olulised ajad. Ja loomulikult me oleme siis ju sellises sügistalvises tsüklis ja see on see aeg, kui mida ütleme Eesti traditsioonist tundakse ka hingedajana ja ka Eesti hingedaeg ulatab tegelikult jõuludeni kuduvase paralleel. Et see on see aeg, kus need maailmade vahelised piirid on avatud ja kolab ringi igasugust seltskonda. Igasuguseid tegelesi. No ja selliseid tegelasi, kes siis kehastavad sellel piiride lahtioleku ajal surnud esivanemaid. Vepsa keeles lõuna vepsa kulikod, kellest sama Marja Joolaid on kirjutanud omal ajal terve artikli. Ja siin on ka teisi piirkondike nimetusi. Tšudilkad näiteks keskvepsas ja muud. Ja noh, kui vaadelda, millised on, mis nad on või kuidas nad välja näevad või mis nad teevad, siis võibolla kõige varasem kihistus nende maskeerimises on selline totemistlik või loomne linde, et on tehtud ennast kureks või karuks või ka hobuseks kahe mehega siis või kahe inimesega.
või kellekski millekski muuks. Jällegi selline rahvusvaheliselt tuntud joon, et kõige autentsem jõuluvana on ka ikkagi ju meil ka see loomne, see, kes on endale kasuka pahupidi keerand lambanahk, see kasuka, eks ole, ta ei ole mingisugune Coca-Cola onu punane, eks ole, et meie jõulumees on ka tegelikult selle teise ilma tulnuka sugulane. Ja aga noh, muidugi ka loomulikult on lihtsalt maskeeritud, pandud näiteks endale lina üle pea, nägu varjatud või nägu nõega määritud. Või ennast, noh, räägitakse ka nii-öelda hirmsatest kulikotest, tõesti, kes näevad välja siis sellised rävaldunud ja ma ei tea, kui tänapäeval sõna otsida, siis teemonlikud. Või on siis sellist, ütleme siis, riietuse läbi soovahetamist, mehed teevad naiseks ennast ja vastupidi. Ja mis on huvitav, et nad ei ole tohtinud rääkida, mis viitab jällegi sellisele teispoolsusele, see vaikimiskood või tummuse kood on selline surmakood rahvusus. Küll on nad tantsinud, aga nad on võinud olla ka üsna, no ühesõnaga neid on kardetud reaalselt, samas on neid pidanud sisse laskma ja vastu võtma nagu kord. Ja on toimunud väga vingelt sellised rituaalidraamat, et kulikud, ma kasutan seal lõunaes oma, on mänginud läbi pulmi või matuseid, eks ole, kujutage ette, et jõulu ajal ilmub terve surnu, kantakse sisse ja tema ümber toimub, eks ole, selline matuste läbi mängimine ja muud asjad. Nii et tõesti nende suhe nendesse tulnukatesse on olnud selline ambivalentne, et nad on toonud ühtepidi sellist õnnistust, sest surnute ilmast tuleb alati viljakus ja see heaolu meie maailma. Need sandid või need, kes need tulevad, need on alati tegelikult selle toojad, noh, nagu Eestis siis tuntud Kadri ja Mardi sandid. Tõsi, neile kulikotele pole selliseid ande väga antud, noh, või see on nagu marginaalne või teisejärguline. Aga jah, et meid on Lauri Kettunen näiteks, kes tegi jällegi 1917-18 aastal välitöid Lõuna-Vepslaste juures. Ta on oma päevikus ka kirjeldanud ühte sellist olukorda, kus siinä tarre, kus tema siis asus, tulid need samad. Ja need olid siis kaks paari tütarlapsi, kes siis olid tantsinud väga koledasti ja kombelõdvalt. Ja siis tema oli tahtnud ühe nende nagu nägu või seda riiet ära võtta, näha, kes seal all on, ja selle peale ta oli saanud pahandada kõvasti oma pererahva käest, et neid ei tohi puudutada. See on tabuline asi, et seda siis füüsiliselt neid katsuda. Nii et tegemist on tõesti väga sellise põneva nähtusega. Siin ka üks vana foto Marja Joolailt kusagilt 70-tatest. Jah, aga tõttame edasi. Võibolla seoses selle esimese päeva maagiaga mõningaid olulisi asju, mis on loomulikult jällegi tuntud ka rahvusvaheliselt, see, et sa ei tohi uus aasta esimesel päeval või jõulu esimesel pühal anda midagi kodust välja, midagi laenata. Et kui sa seda teed, siis sa annad kogu aastaks tegelikult ära või midagi ei pidama, eks ole, aasta tuleb selline kehv. Või loomalaudas sõnnikut välja visata sel päeval, ei tohi näiteks. Ja muud sarnased uskumused. Või tuntud asi, et esimese vastu tuli ja või esimese külalise järgi ennustatakse uut aastat. Ja loomulikult sellises patriarhaalses kultuuris on see mees eelistatum või terve inimene või hea inimene. Eks ole, mitte paha iseloomuga inimene või selline kiuslik inimene. Või see, et pühade ajal peab olema valitsema küllus, mis loob ka siis eelduse külluslikuks aastaks. Või huvitav praktika, mida lugesin, et perenaised püüdsid võidu jõuda esimesel hommikul juba vara kaevule või lättele. Ja kes siis enne teisi sai vett võetud
sellel oli siis parem piima-aasta ja piima, no sellel oli ka see sümboolika, et vee peal on siis jää ja jää on nagu koor ja vesi on nagu piim, eks ole, et see vee võtmine tähistas siis sellist piimamaagiat. Või toitudega asjad, selline rituaalne leib või rituaalne puder, mida siis on ka tarvitatud mitte ainult söömiseks, vaid noh, seda rukkileiba näiteks, noh, see on siis püha asi, mida on saanud kasutada läbi aasta erinevatel tähtsatel pühadel maagiaga, näiteks maagia juures. No, näiteks jüripäeval karja välja lastes on see tükk leib olnud võib-olla sõelas ja muude maagiliste esemete seas ja nii edasi. Nii et see pühataegne kraam on kõik kasutuses ja õnnistatud terve aasta. No nii, võib-olla siis ennustamisest ka mõne sõnaga kõike ei jõua rääkida. Noh, loomulikult noorte inimeste suurim püüd ja mure on saada paari, eriti tütarlastel õigel ajal, mitte jääda nagu tohletama. Ja noh, igasugused ennustused sellega seoses siis. Noh, muidugi jõulu esimesel pühal, vähegi kui oli selline asustatum koht, käis siis mööda talusid ka papp ja temale siis anti kes siis õnnistas, eks ole, elamisi ja tema laeti siis ka vilja ja siis kui selle papile antud vilja sai natukelle tema tagant ära virutada, siis seda, see oli jälle selline õnnistatud püha asi, eks ole, ja seda sai siis kasutada näiteks selline praktika, et tütarlapsed panid siis igaüks oma viljateradest väikse hunniku ja siis toodi kukktuppa ja kelle hunnikud kukk nokkima läks esimene, see võis kindel olla mehele saamises. Noh, kui sellist papi vilja ei olnud võtta, siis kõlbas ka tavaline kindlasti. Või jällegi lehmade või hobustega, noh, lehmad on loomulikult naistesfäär, hobused meestesfäär, et kui märgiti ära mõni lehm, eks ole laudas ja tuldi siis teine hommik teda vaatama, tütarlaps mõtlen, et kas see lehm, kuidas see lehma käitumine oli, et kas ta oli nagu ukse poole tulnud laudas ja see siis tähendas selle mehele saamist või hobusega midagi sarnast noormehe puhul. Või näiteks siin on fotol on ka sellised väga vepsamaale ja muule karjalalegi iseloomulikud piirgad. Sellised ei ole mõnused, magusad asjad, mida tehakse läbi aasta muidugi. Magusad, aga jällegi nende sekka võidi teha üks soolane ja kellele see soolane sattus siis nooremast rahvast, see võis jälle uskuda, et ta ootab abiellumine ees. Aga jällegi nagu mõtlesin, et ka see periood on ka selline ambivalentne, et selline väga huvitav tegevus nagu kuulamas käimine. Noorem rahvas mingi rühmaga või tüdrukud omaette näiteks võisid minna sellisedasi maagiliselt jällegi väekamatesse kohtadesse või ka kardetavatesse kohtadesse nagu risttee või rehi või külakabel või mõni mahajätud maja. Need on kõik sellised kohad, eks ole, mis on nagu ruumimõttes tavalisest erilisemad rahvusus, kus tehakse nõidusi, kus liiguvad ringi rohkem üleloomulikud olendid ja kui sa lähed veel südaööl sellisesse kohta, siis võib seal midagi tähtsat kuulda saada küll, mida tavaolukorras ei saa. Ja see oli muidugi selline hirmutav tegevus, selleks pidi väidetavalt risti kaelast võtma, pidi kutsuma nii-öelda kurateid ja muidugi ennast ka kaitsma vastavalt. Ja siis kuulatama, mis siis kostab, eks ole. No, kui oli kuulda kellahelinat kuskilt kuidagi või midagi sarnast tundus, siis jälle see ennustas kosse, siit aga võis kuulda ka midagi muud, mis ennustas muid asju ja mitte häid asju. Ja mitmed muud võtted loomulikult, neid ei jõua siin kõik lühikese ajaga üles loetleda, aeg on ka nagu on. No nii, igal juhul vahepeal tuli ka uus aasta ja selle tsükli siis lõpetab vee ristimine.
see jõuluaeg saab siis läbi, noh, eks jah, see kolme kuningapäev on ka Eesti rahvakalendris samasugune jõulutsükli lõpuaeg. Ja jällegi, see on ka selline ambivalentne, eriti see eelõhtu või püha eelõhtu siis. Ja seal eelõhtul siis kogu õigeusklikus maailmas on tehtud riste ustele akendele selleks, et kaitsta sel õhtul ja ka edaspidi igasuguste pahalaste eest oma elamist. Loomulikult kiriklikult on pühitsetud vett ja see pühitsetud vesi on jällegi see asi, mida siis aasta aega on kasutatud, mida on hoitud, mis on säilinud küll raviks või milleks iganes, jällegi ka maagias. Jääaugus on supeldud. Õigeusu rahvakultuuris on siis, noh, mitte ainult õigeusu üldisemalt ka, aga jällegi, et selline praktika nagu tõotuse andmine, et inimene või kogukond on teinud tõotusi pühade ajal. Kui midagi on vaja või mingi häda on endal näiteks tervisega, siis sa teed mingi tõotuse ja see tõotus kinnitatakse siis mingi praktikaga. Ja osad praktikad ongi seotud näiteks noh, sellega, et sa käid mingis pühakohas, pühas järves näiteks, ma ei tea, 3 aastat järjest ujumas kindlal päeval. Või see sama veeristimise külma vette kastmine on toiminud ka samamoodi tõotust kinnitava praktikana. Nii et tõepoolest see jällegi maagiline suhe maailmaga, et sina teed mingi tõotuse, teed mingisuguse teo, ületad ennast mingil määral, eks ole, ja siis see on õigus oodata nagu kõrgemalt poolt positiivset reaktsiooni sellele, mida sa siis taotad või soovid. Väga, väga vana mehanism, maagiline mehanism. Või need, kes siis jõuluajal käisid nendeks peletisteks või santideks, siis jah, siin on muidugi kindlasti selline kristlik element sees, et nemad pidid kindlasti käima selle jääaugus ujumas, et oma patudest lahti saada, mis nad olid kokku keeranud selle kollitamisega ja kõige muuga. Aga on teada näiteks mõnedes külades, et selle veeristimise pühal toimus ka tegelik avalik selline tütarlaste ülevaatus või paraad või kuidas öelda, noh, selline pruudilaat mingis mõttes. Sest mis ikka tähtsamad sai olla, kui mehele panek ja mehele saamine noore inimese elus. Võt, nii need jõulud läksid või see sündüm, see periood. Nii et suur tänu ja ette ruttavalt juba kenasid jõule ja uue aasta tulekut teile kõigile. Aitäh! Nii, ja lõpetame selle... Suur aitäh, et te panna eest! Ma kohe panen... Nagu Vene ja Eesti kõne segu. Suur spassiiv. Aga tegelikult ma veel küsiksin nii Teamsis olevalt, et kui ka siin koha peal olevalt, et kas äkki teil on küsimus jätkakonna kohta? Ma kohe lisan ühe inimesele. Jah. Kas on küsimusi? Küsida võib julgesti. Ma mõtlesin, et need, kes äält teha ei tohtinud ennast ära oli maskeerinud, nad jäid üsna anonüümseks. Jah, see oli eesmärk. Et sa võid käia ja naaber võib-olla ei teagi, võib-olla need paksust ei saa ka võtta selle järgi. Ta võis ju ennast teha hoopis teise kerekujuga. Aga mis ta olekski pidanud? Ei, ma mõtlen, et ta... Ei, no ikka on huvitanud, kes seal sees võiks olla. Aga kui rääkida ei tohi ja nägu kaetud ja riided ka sellised, siis... Aga rituaalidraama mõte on see, et sa kehastud kelleski teiseks. Et sa ei ole sina ise, et sa oled lihtsalt selline vahendaja või... Meie need Kadri ja Marti sõndid, need laulavad, need annavad oma äelega juba. Jep, eks me ei tea, aga nad on võinud ka varem teise äelega laulda. Kas Varblane ka oli surmakuulutaja? Olete kohanud? Varblane? Ei ole täpselt kui Varblasest rääkida. Vepslaste puhul. Miski kokemus vist. Aga
ma arvan, et see linnuliik ei ole nagu alati ka see põhiline. Rohkem on see linnu või looma selline imelik käitumine, mis annab no, märgi. See oligi imelik. Siis kõlgub arvane ka. ja hiljaaegu. Ja no miks pidi sinna jääauku külmetama minema tõotada, kas ma niisama ei või tõotada? Aga siin käivad talvel jääaukus ja vaevalt, et nad oma patte seal. No ikka kole. Sõltub ka sellest päevast ja sellest... Vees käijast sõltub ka ikka palju. No aga sa pead kinnitama midagi, millegagi no, oma asja see, see on see mõte. Et sa pead näitama veel. Kui sa käid jääaukus. Just nimelt. Kõrgem energiatase siis. Tehtu see tulevaste patude loonast. Mis sellega maailmakse? Vist külmatuke. Aitäh! Pärast, kui meil aega on, siis me saame veel võib-olla arutada, et meil on veel kaks ettekandjat kus juures. Aitäh sulle! Ja Orsi, äkki sa räägid, ütled ka, mina ütlen nii palju, et tegelikult, mis enne ei mainimata, see kordne hõimuklubi toimub nimelt Eesti Rahva Muuseum ja MTÜ Hõimulõimed koostöös. Nii et Orsi esindab siis hõimulõimeid, mina Eesti Rahva Muuseumit, kui ma olen kõik kahe toli peal see istuja. Ja, aga siis meie järgmine ettekandja, tema nimi on Mihkul Pahomov. Tema on hetkel Helsingis, tema on Helsingi ülikooli Läänemere suunakeelte uurija. Ja tema räägib kõige soome keeles, aga tema ettekandede ajal on meil tõlkija olemas. Meie hõimulõime organisatsioonist Patrik Oorork, kes on samuti Tartu ülikooli doktorant ja liivikeele uurija. Nii, ma loodan, et nii Mikku kui ka Patrik on siin ilusasti olemas. Tere, kas kuulub? Jah, väga hästi kuuleme. Tere, kiksile. Ma räägin tänapäeva suome keelt, vaikka minu oma keel on lüüdikeel. Ja minu nimi on Mikku Pahomov, lüüdikeelis on omraman Hedju Mikku. Ja lyydiksi tämä joulukausi nimitetään syntynmua. Ja lyydikielessä sitä jouluaikaa nimetetäänkö se nimekä syntynmua? Kiitoksia Matikselle mielenkiintoisesta esitelmästä. Varmasti meille löytyy yhtymäkohtia edellisen alustajan kanssa. Tänut Matiselle huvittava ettekanteesta. Kiinnosti meille leidup yhiseitä kokopuutepunkteja ennen luen kukaan. Ja nyt minä esittelen, näkyykö nyt kartta? Ja nyt mä esittelen teille kartti. Patrik, näkyykö kartta? Ei. Se ei näy jotenkin. Hetkinen, minun pitää uudestaan tehdä tämän. Joo, ei ole mitään hätänä. Joo. Katsotaan nyt tätä itse materiaalia. Siinä on. Kas siinä on teillä pilt? Joo, on olemassa. Ja luutimaa kartia. Joo, nyt on Joo, lyydiläiset asuvat Laatokan ja Äänisen välillä, kahden ison järven välillä tässä Aunuksen kannaksen itäosissa. Lyydit ovat kahden suuri järven vahel, Laatokan ja Äänisjärven vahel, Poosaaren ja siinä Navukaatitalla. Tässä kartassa nähdään isompien lyytiläiskylien nimet. Siinä kartataan nämä suuremmat lyytikylät nimet. Meillä tänään on erityisesti jouluaineisto Kuujärveltä, siksi tässä on erillinen Kuujärven kartta. Meillä on erilliset Kuujärven joulut ja kompestikkeet selle esitykselle. Eli perässä siinä on Kuujärven kartka suuremmat nähdään. Lyydin kieli jakautuu kolmen päämurteeseen.
et nüüdikeel jaguneb kolmesse peamisse murdesse. Ja eteläisin, etelälyydi siis on juuri Kuujärven lyydi, sitten on Pyhäjärven lyydi, tässä on Pyhäjärvi ja sitten Kontupohjan tämän alueen pohjoislyydi, kolme lyydin päämurretta. Kaikille yläpuolisen murre on Kuujärve murre, siis on Pyhäjärvi murre ja pohjapuolisen on Kontupohjan murre. Sen lisäksi meillä on kielen näytteitä ja tietoja sammuneista murteista. Lisäksi edelleen meillä on salvestusi jopa katunut murretta. Esimerkiksi etelälyydin kuului tämä alue oikealta nimeltään Järven Taguine. Näiteks lounalyydike murteissa kuuluisi Järven tapainen alamurre. Ja toinen nimi on Sakil. Ja tämä murre on sitten, jota puhuttiin Kuujärven itäpuolella, se on nykyään sammunut, mutta sitä puhuttiin vielä viime vuosisadan 40-luvulla. Se Kuujärvestä itäpuolelle paikannut murre on jopa äräkatunut ja pääsi tarjakin ensimmäisen haastassa 40-luvulla. Sama tilanne on Petroskoen alueella, jossa puhuttiin Lohmojan eli Järven takaisen murretta. Sama ulkoort on Petroskoen lähettäjällä, kun räkittiin Lohmoja murretta. Siis eli 40-luvulla vielä sielläkin muutama henkilö osasi sitä vanhaa murretta, mutta ei nykyään. Ja siinkaan 40-luvulla räkkisi meni vanha ihminen sitä murretta, joka praikuiseksi enää ei räkittä sitä. Lisäksi jälkeä lyytiläismurteesta ja tietoa lyytiläisestä löytyy Äänisniemimaalta. Esimerkiksi kuuluisa Kisinsaaren museo sijaitsee tässä lyytien mailla, entisillä mailla. Lisäksi on teataa lyytikielin jälki näiteks praivuisen Kisinsaaren alalta, kus on siis räkitty lyytikielka. Ja Äänisniemimaal siis on jälki. Ja myöskin Petroskoen eteläpuolella aina Soutjärven asti on ollut lyytiläiskyliä tässä. Ja Petroskoen lounapuolella kuni Soutjärven kylä on ollut lyytikyläiset. Muun muassa Maassijärvi, Uusi Selkä, lähellä Petroskoita. Maassijärvi ja Uusi Selkä Petroskoen lähellä. Puujoki, tämä Puujoki. Puujoki, meillä on yhteinen vepsäläisten kanssa tässä virta. Puujoki kyllä on hyvin kosteklastikaa. Mutta vuosisatoja sitten koko Annuksen kangas puhui lyydiä. Ja lyydi on ollut siis Annuksen Karjalan muinaiskieli, niin kuin sanskrit. Aga aastassa tuli takaisin räägittiin lyytikeet terveellä Pohsaaret ja Aunusen Karjala muinaiskielun lyytikeet, siis Aunusen Karjala sanskrit. Eli meillä on Karjalan kielessä sellainen iso murrealue kuin Livvi, eli Aunuksen Karjala, se sijaitsee lyytiläisalueen länsipuolella. Tässä. Eikö siis Aunusen Karjala on karjalaiselle murre, mitä räkittääkö lyytiteen läänipuolella? Ja Aunuksen Karjalan murreominaisuuksia, kieliominaisuuksia voi selvittää ainoastaan lyytikielestä. Ja Aunuksen Karjalan murreomaisuuksia selvittää ainut lyytikielen kautta. Jopa sana livvi, livvin kieli, juontuu sanasta lyydin kieli. Isäkin sana livvi, Aunuksen Karjala, ennen se nimetty tuleneet sanasta lyyki. Siinä oli sellainen välimuoto kuin lyyvin kieli, ja olen itse sen kuullut, että sellainen on ollut olemassa. Sellaista oli vahepäinen vorm lyyvin kieli, mitä olen isäkään kuullut.
Mitä koskee meidän itäisiä naapureita, Soutjärven vypsäläisiä eli äänesvypsäläisiä? Mis puudutab meie itäpoolse naapureita, siis Soutjärvi vypsäläisiä? Niin heillä on myöskin kielessä paljon yhteistä lyytiläisten kanssa. Nende kielet on paljon yhdistä lyytikielekä. He eivät aiemmin ole tunteneet sanan vypsää ollenkaan. Nämä varmaan eivät tunteneet sanan vypsää. He ovat kutsuneet itseään myöskin lyytiläisiksi. Nämä on kutsunut itseänsä lyytiläiseksi. Eli voi ajatella, että äänisvepsa on sellainen lyydin ja vepsan välinen välimurre, johon tämän kahden eri kielen ominaisuudet yhtyvät. Voit mainita, että äänisvepsa on lyydin ja vepsakielen vahepeanne kielenvorm, kun syhinevät molemman kielen omatuset. Nyt esimerkiksi jotkut Karjalassa asuvat vepsalaiset pitävät itseään enemmän lyytiläisinä kuin vepsäläisinä. Näettekö me nyt Karjalassa olevat vepsalaiset peavat ennast ikään lyytiläisteksi kuin vepsalaisteksi? Esimerkiksi Petroskoissa lyytin kieltä opettaa aikuisilla kerhossa vepsäläissyntyinen Karjalan äänisrannalla syntynyt vepsäläinen. Näettekö Petroskoissa opettaa perinkis lyytikelt äänisvepsa ääressä kasvanut vepsalainen. Ja aiemmin myöskin lyytiläissyntyneen tutkija Aleksander Barantsev, joka toimii Petroskoissa tiedeakatemiassa, hän on lukenut äänisvepsän kuuluvan lyydin kielen piiriin. Ja näiteks Petroskoissa opettab Aleksander Barantsev peab ka äänisvepsa lyydikieliksi. Eli siinä me näemme, kuinka epämääräiset kielien väliset rajat ovat. Eli siis sellaisessa me näemme, kuin epämääräiset on kieltävaheelliset tilit. Mutta meillä on hyvä sana Läänemere, Suome, eli Itämeren suomalaiset kielet, Itämeren Suomi, joka yhdistää meitä kaikkia. Aika meillä on ihan nimetys Läänemeren Suomen kielet, missä yhdentää kaikki kieli. Nyt näistä etnonyymeistä lyydiläiset kutsuvat kieltään sanoilla lyydin kiel, lyydikiel, pagista lyydiksi. Eli siis näistä etnonyymeistä lyydit kutsuvat entaa kieltä lyydikiel, lyydikiel ja rääkintä lyydiksi, lyydikielessä on pagista lyydiksi. Ja itseään ne nimettävät sanoilla lyydilainen, lyydikoi yksikössä ja monikossa lyydilaiset, lyydikoit. Ja ennastat nimettävät ainsuudessa nimekä lyydilainen tai lyydikoi ja lyydilaiset lyydikoi. Heillä on, kuten oli sanottu, monta murretta. Heillä on ajateltut mitu murretta. Ja nämä sanat on kirjoitettu lyydin kirjakielellä. Ja ne sanat on kirjoitettu lyydin kirjakielessä. Vaikka lyydiläisiä on hyvin vähän, vuodesta 1988 heilläkin alkoi kehittyä kirjakieli. Kuinka lyydilaisia on vähe, Kanel hakkas aastat 1988 arenema kirjakieli. Se syntyi kaunokirjallisuudessa, aikakausjulkaisuissa ja opetuskirjallisuudessa. Se syntyi ilukirjallisuudessa, ajankirjallisuudessa väliannettessa ja kielioppimissa ja materiaalissa. Lyytiläisten tilannetta on vaikeuttanut se asia, että se ei ole saanut virallista tukea Karjalan tasavallassa. Lyytin olukorta on tarkistanut se, että se ei ole saanut ametlikkuu statusta Karjalan vapariikissa. Virallista tukea ja apua
saame ametlikku toetust ja abi. Eli Lyydin kieltä hyvin vähän on opetettu kouluissa, ainoastaan kahdessa koulussa on ollut Lyydin kielen opetusta. Eikö siis Lyydin kieltä on opetettu vähän koulut ja sitten ainoa kahdessa koulussa on opetettu Lyydin kieltä? Kuujärvellä 2000-luvulla ja Kenijärvellä 2010-luvulla, mutta nyt sielläkään ei ole mitään. Kuujärvellä 2000-luvulla ja Kenijärvellä 2010-luvulla, aika enää näitä ei opeteta. Eli ongelmana on se, että Karjalassa Lyydin kieli luetaan karjalan kielen yhteyteen, eikä oikein pidä tarpeellisena sen opettamista. Ja karjalaksi on probleemiksi, että se opettaakse Lyydin kieltä karjala hulkka kuuluvaksi ja siis selvästi ei peettä sitä vajalikuksi opettaa. Nyt meillä on saatu lupa fakultatiivisen eli vapaaehtoisen opetuksen, mutta ei, meillä ei ole vieläkään myönnetty lupa lyhyen kielen opettamiseen perusaineena kouluissa. Nyt on saatu lupa opettaa lyhyen kielen fakultatiiviselta, eli siis vapaatahtlikkuut, aga meillä ei ole saatu lupa opettaa sitä pyhiaineena koulussa. Mutta lyytilaisten oma aktiivisuus on hyvin korkea ja itse ihmiset ovat eri paikkakunnilla lyytiläiskylissä ja Petroskoissa perustaneet kielikerhoja. Aga lyytilaisten aktiivisuus itse on aika korkea ja lyytilaiset on rajannut kielenopettamisrinkonta sitten lyytikylates ja linnates. Yleensä kieltä opetetaan näissä kerhoissa aikuisilla, mutta on muutama lastenkerho ja lisäksi nuorisolle on Ilmori-niminen kesäleiri. Yltiset näissä perinkitissä pidetäänkö täysiäisiä, aga onka nuorte perinkit ja siis onka lastenryhmä Ilmorinen. Nyt meillä on ollut vähemmän kesäleiriä, koska tilanne on muuttunut koronan ja muiden asioiden takia. Nyt meillä on ollut vähemmän suvelaakeitsestä, olukot on muuttunut korona, ettei sitä asetetettu. Mutta esimerkiksi Zoomissa ja ennen koronaakin on pidetty kotiseutukonferenssia, jonne tuli koululaisia. Aga isekin koronat on Zoomissa peetty ryhmäsit ja siis on ollut kotiseutukonferenssi. Jossa käytettiin kansanpukoja ja tutkittiin, opiskeltiin myöskin kansanperinteitä. Kus kasutettiin rahoryhmät ja uudettikaan rahotraditsioone. Ne kuvat, jotka minä näytän, ne syntymuan kuvat, ne ovat näistä yhteisistä tapahtumista ja kielipiireistä. Ne piltit, mitä mä näytän, on näistä synnustesta ja yhdistestä oppilinkitestä. Nyt Lyydiä puhuu enää noin 150 syntyperäistä puhuja. Tänä päivänä on Lyydikkeeltä räägyt 150 kenneleet. Ja uhanalaisten kielten kriteerien mukaan kieli kuuluu kriittisesti uhanalaisiin kieliin. Ja ohuvaa klassikseerittyttä kieltä järki kuuluu Lyydikkeelle kriittisesti ohuvaa olevaksi kieleksi. Paljon kiitoksia, mutta voisiko meidän kiinnostaisi myös joulutartavat. Voisimmeko jatketa siitä vaikka? Kohta siirretään, kyllä. Hyvä. Vaikka
viime vuosisadan alussa ennen vallankumousta Lydia on puhunut 15-20 000 henkilöä Karjalan tasavallassa. Et eelmise aastasandi alguses enne revolutsiooni rääkis lüüdikeelt 15 000 kuni 20 000 inimest. Sitten joulukaudesta, niin kuin vepsalaisilla on syntymät käsitteet, niin meillä on syntyn mua, eli joulukausi, joka on aika joulusta loppiaisiin. Ehk siis lüüdikeeles on jouluajan syntymää, mis on nagu vepsaste syntum, ja see on aeg, mis alkab jouluõhtust 30 päeva. Tämä liittyy sanan synt tai synt myöskin eri paikkakunnilla eri tavalla sanotaan, jonka päämerkitys vapahtaja tai Kristus. Se on seotud sanaga synt või synt, olenevalt kohast, ja se tähendab päästetteeksi Kristus. Mutta tämän takana myöskin näkyy toinen vanha merkitys. Aga sille taga on näha ka teine vana tähendus. Esimerkiksi on sellainen sana kuin syntyiset. Se yleensä tarkoittaa ikonia, mutta myöskin kansankielessä esivanhempia. Näiteks sellainen sana kuin syntyiset, missä tähendää ikoni, aga tähendää ka esivanhemaita. Ja sanotaan suuret syntyiset tai valkeat syntyiset näistä esivanhemmista. Ne on kunnioittavia nimiä. Ja esivanhemmat kohta kasutatakse sellaisia taustavaid sõnu nagu, nimetusi nagu suuret syntyiset tai või valkeat syntyiset. Synt on siis joulukauden pyhä hahmo, joka laskeutuu maan päälle taivaasta. Synd on järelikult jouluaja püha kuju, kes tuleb maa peale jouluajal. Ja joulupyhän aikana synd kävelee pitkin maata. Ja jouluajal ta kõnnib mööda maata. Ylipäänsä syntyn mua kauteen liittyy sellaisia piirteitä, yldiselt syntymuaka on seotud selliseid nähtusi, jotka yhdistävät tämän juhlakauden karhun juhlaan. Mis yhendavad selle pyhäperioodi karu teoga. Et Itämeren suomalaisissa runoissa myöskin sanotaan, kerrotaan, kuinka karhu lasketaan kultaisten ketjujen varassa taivaasta Otavasta maalle. Et Läänemeren Suomen regilaulutus räägitakse ka, kuidas karu tuuakse maa peale kuulaste kettastega suurest vankrist. Ja synnyn maalla kylästä kyleä pitkään käyvät naamioituneet vaalepukuiset. Ne myöskin tekee sellaisia asioita, jotka kovasti muistuttavat Karjalan tätä suomalais-ugrilaista karhun juhlaa. Ja syntymä ajal liikub ympäri kylä valkealt maskeeritut tegelaset, kelle tegevus meenutab karupidu. Karhujuhlan piirteitä ja karhurunon asioita, kuinka tämä karhu laskettiin taivasta maahan, tavataan sekä Itämeren suomalaisilla että myöskin obi-ugrilaisilla. Karupeo omatusi ja regelaute asju on nähä mitä ainult Läänemeren suomalaisilla, vaid ka obi-ugrilaisilla. Jos lyhyesti esitetään syntyn muan aika, niin siihen kuuluu ensimmäisenä syntynpäivä. Et kun esitetään lyhyesti syntyn muan aika, siis sille ensimmäisen päivän nimi on syntynpäivä. Anteeksi, tämä sanoisin nopeasti vielä, että enää on 5 minuuttia aikaa suurin piirtein. Mutta me emme ehdi, koska tähän liittyy käännös.
No mutta sitten pitäisi vähän tota tiivistää nopeasti. Pakko antaa enemmän. No sitten sanotaan vaikka 10 minuuttia, mutta tota tiivistään nopeasti. Hyvä, kiitoksia. Hyvä. Eli syntynpäivä on ilmeisesti ollut se vanha joulu. Eikö se syntynpäivä on ilmeisesti ollut se vanha joulu? Ja siihen kuuluvatkin tämä joulu, joulukausi, uusi vuosi ja loppiainen. Sillä on sijoittu joulupäiv ja konnekuninkapäiv. Sitten tähän perinteeseen kuuluu sellainen syntynleipäinen tai syntynleipä, joka leivotaan joulukautiksi. Ja sille ajakaan on sijoittu syntynleipä, missä kypsittääkseen selleksi ajaksi. Tässä on kertomus synnynleivästä, että sitä leivotaan, pannaan pöydälle, mutta illaksi otetaan pöytään ruokailun ajaksi, mutta sitten aina kerätään ikoni hyllylle. Siinä on luku syntyleivästä, missä syömisen ajalla testataanko lauapäällä, eli siis öhtuksi testataanko se ikoni uute. Ja tämä syntyleipä laitetaan suola-astiaan, jossa se seisoo pöydässä ja myös ikonikyllyllä. Ja se syntyleipä pannaanko se suola-anumassa, minne se seisoo syömisen ajalla ikonikyllä. Näitä syntyleipiä voi olla 3 kappaletta. Näitä syntyleipiä voi olla esimerkiksi 3 tykkiä. Ja sitten 2 pannaan ikonien taakse, syntysten taakse. Ja 1 laitetaan pöydälle ja sitten nostetaan hyllylle, ikonin hyllylle. Ja näitä 2 pannaanko ikonin taakse ja 1 pannaanko laupealle, siis tarastajalle ikonin. Jurin päivänä keväällä tämä syntyleipäinen syötetään karjalle, kotieläimille. Ja jurinpäivällä se syntyneet syötetäänkö kotiluomatille? Sitten on sellainen tapa syntyt kuuntelemaan. Tämä on kirjakieltä, mutta tekstit ovat eri murteita meillä. Siis on sellainen kommentti, kun syntyt kuuntelemaan, se on kirjakielen nimetty, vaan siinä on erinomaisesti murrettaisi näitä. Muun muassa Vossen kylässä kerrottiin siitä, että kun lähdetään syntyä kuuntelemaan, niin otetaan Pyrtistä Riehtilän irtovarsi. Siis näiteks Vossen kylässä lähdettäisiin, että kun mentiin kuulemaan syntysit, siis voitettiin luottu kaasa. Riehtilän irtovarssi. Riehtilän se paistin pannuvarssi. Pannivarssi voitti kanssa. Ja tässä kuujärveläiset kertoo, miten kuunneltiin ja missä kuunneltiin syntyä. Ja tässä kertomuksesta lukee myöskin, mitä varten tämä otetaan. Eli sitten kun ne menee risteyksen, teidän risteyksen, ne piirtää piirin tällä Riehtilän palikalla ja sanovat lauset, että Piro, älä tule tähän piiriin. Siinä räägittääkö kuitas syntysit menti kuulmaan ja räägittääkö miksi? Että menti 3 tee ristikkulle ja jonistatti sille panni varreka ymmä, kun ne kuivuja jolti, että kurattara tulee siihen. Ja sitten ne paikat, joissa kuunneltiin syntyä. Ja siis ne kohdat, kun kuulattiin syntyt. Siis ne ovat teiden risteykset, yleensä 3 tien risteykset. Nämä on tavalliset 3 tien ristikkuus. Mutta myöskin kotona voi mennä pöydän alle ja laitettiin, tyttö laittoi sellaiset hevoslänget päähän ja meni pöydän alle kuuntelemaan syntyä. Aika saatiinkaan kotus minna laualla kuulemma, kun se neiju pani rankit latelle kuulla siis. Avannolle mentiin rehuksen eteen ja myöskin saunaan. Ja rehuksen eteen ja saunaan.
Sitten näistä erilaisista ennustetavoista, näitä oli useampia, jos minä tässä lyhyesti vain mainitsen, mitä ne teki. Oli moninkaita ennustamiseen kasvattu kompeit ja mainitista lyhyesti, kuitenkin niin tehtiin. Eli kun haluttiin tietää sulhasen nimen, laitettiin kampa tai peili pieluksen, eli tyynyn alle yöksi. Eikö siis kun lähdette tietää peikmiehen nimi, siis pantiin kampi peikille patjalla? Sulhasen ja poikien nimet kirjoitettiin paperipalasille ja sitten laitettiin myöskin pieluksen alle. Peikmiehen vei poikien nimet kirjoitettiin paperille ja siis panti se patjalla. Ja sitten sulatettiin tinaa tai poltettiin paperia ja sitten katsottiin näitä kuvia, millaisia kuvia siihen tulee. Ja siis sulatettiin tinaa vai poltettiin paperit ja vaatettiin, että missä kuju sitten ilmuttaa. Esimerkiksi kontio jos kontio näkyy, niin se on sulhanen. Jos näkyy hevonen, niin tulee häät. Jos näkyy kautta tai kuoppa, niin se on sitten kuolema. Eli siis kun oli nämä karukset, tähdäs pehmeiset, kun oli nämä hopunen, tähdäs pulmasit, ja kun oli nämä aukkoja hautsissa, tähdäs surma. Ja sitten syntymuon aikana kyliä pitkin kulkevat muutat samokrutkat tai kuhlekat. Ja joulujalle kylä läpikönti sitten muutat samokrutkat. Ne kulkevat talosta taloon ja tanssivat siellä. Joskus on laulettu. Käsit majasta majaa ja tanssit siellä ja moni kort on kalautut. Heillä oli mukana sellainen kori tai säkki, jonne laitettiin heille lahjat. Heillä oli kanssa korfi, kotkuun panti heille kinkittyset. Ja sitten talojen emännät laitoivat sinne lahjat. Ja siis majat ja emännät panit sinne kinkittyset. Kaikki smutat eivät laulaneet, koska heitä tunnistettiin helposti äänestä. Kyllä muuta ei laulut, siis ne tunti erää hääljärkiä. Yleensä ne tanssi tai piti muuta melua. Tavalliset ne tanssisit vai lärmäsit kuitenkin esti. Ja he käyttivät kasvoissaan sellaisia pääliinoja. Ja ne kasuttelisivat oman näkut päällä selliset linasit. Ja joskus laitettiin liinasta, pellavasta tehtyä tällaisia perukkeja, kiusia. Monikot pantiin linasta parukkaita päälle. Eli tyttöjen palmikoita. Ja sitten ne, jotka kävi smoothaino siellä eri kylissä, tapana käydä myöskin Jordanissa, eli avannossa, papin tekemässä Jordanissa, puhdistamassa. Se oli puhdistusriitti. Ja siis oli kompleksi nelkäisenkin käydä Jordanissa, ehkä siis papi pyhitsetut jääaukus puhastamassa. Jordan tehtiin loppiaiseksi. Jordan tehtiin 3 kuninkapäiväksi. Siihen järveen, jossa oli kirkko. Sellaisen järveen, kussa kirikkaus, millä kalalla kirikkaus. Ja joulu, että kaikille. Hyvät rastavat passivokuuntelijoille. Spassiva Mikol ja spassiva Patrik. Ja mä praegu annaksin kiedasi sõna kohe Elvira Kallinjalle, kes on Liivi instituudi uurija. Ja siis hiljem pärast ettekandeid on võimalik küsida ka Mikuli käest. Ja tere, kas sa kuulutud?
Ja kuuleme väga hästi, aitäh. Ja siis... Tere! Täna ma tahaksin rääkida Liivi jõudest. Ja liivlased on Läti uhkus, sest see on üks rahvus ja keel, mis ühendab lätlasi, kes on Balti rahvus, Soome-Ugri rahvustega. Alustan küsimusega, kus liivlased elavad. Kaardilt on näha, kus muines ajal liivlased elasid. Kuigi liivlaste arv on kõigis neis pikkades tunduvalt vähenenud. Leidub liivlaste kohtad teavad nii iga territooriumi kohanimedest kui ka ajaloo mälestisest. Ja kuigi tänapäeval on oma rahvus registreerinud liivlasi vaid umbes 200, liivlaste juurtega inimesi on palju rohkem. Praegu liivi keelt räägib vaid paarkümmend inimest, aga töö keele taas elustamiseks käib väga aktiivselt. Liivlased hakkasid uut aastat pidupäevana tähistama suhteliselt hiljuti. Vanasti joulud oli aastavahestuseks. Liivi rahvakalendari materiaalidest selgub, et joulude ja aastavahetuse kombed olid üsna sarnased. Kuni viimase ajani harrastati mõlemal päeval paralleelselt mõningeid traditsioone, eriti ennustamist. Liivlased tegid palju ennustamist, et saada selgust abielumisvõimalustest või saada teada järgmine aasta saak. Kuna joulud oli aasta keskne püha, võib joulutraditsioonist leida iidseid saaki surendavaid loitse. Kirikutraditsioone ja isegi hiljuti lisatud kaasaegseid elemente. Üks neist on joulupuu, mille liivlased võtsid omaks alles 19. ja 20. sajandi vahetusel. Joulupuu populaarsuse kasvuga on joulud muutnud ühe enam laste ja perepühaks. 20. sajandi teisel poolel ilmus rohkem infot jouluaegse kirikuskäimise kohta. Veel domineerivad kelgütamine, pidulikult valgustatud kirik ja muusika. Joulud olid üha enam helge rahu ja rõõmu puha. Siis vanemad materiaalid näitavad aga peaaegu vastupidist pilti, domineerivad hirmu loitsude ees ja tegevused enda ja teiste loitsudest päästmiseks. Ebausklikud uskusid, et jouluõl on pimedusjõud eriti aktiivsed. Suur hirm oli näiteks volurite ees, kes jouluõl tellist läbi jalutasid. Et neid hoonetest eemal hoida, tõmmati üksele ristid. Terve joulu oli toas tuli, et kuradit ja tema abilisi majast eemal hoida. Terve joulu ka süütetud kündled ja avatud vaimulik raamat olid mõeldud ka Marialle või läti keeles sama Maarale, kui ta otsustas maja kyllästada ja lukeda. Joulukombestikus on näha Maria ja Maara ja mereema lähedust ning liigi traditsiooni segunnemist. Mereemale pidi ka midagi jouludeks annetama. See tähendab, et joulud olid kalameestele aastavahetusel pühed, mille põgul tuli hoolitseda järgmise aasta kalasaagi eest. Mis ma mõelsin, saan öelda, et joulutraditsioonika kombeet peeti mitmel festivalil kuni 6. januaarini, mis oli tonnispäeva. Mitme jutustaja sõnul joonistati riste sageli.
kuid erinevus oli selles, et aastavahetuse ööl ristit joonistati valge kriitiga, aga joulude ajal sööga. Jouluõhtul oodati järgmise majandusaasta tulemusi. Selgeja tähistaevas ennustas head kalasaaki. Liivlased vaatisid ka kummal pool taevast on rohkem tahti, sest siis tuleb sinna püügivahendid panna. Paljud tähed taevas tähendasid, et loomad sünnitavad palju lapsi. Ja see on üks uskumus, et mis sa saad lõgeda, aga ja kus täna ei ole liiga palju aega, ma tahaksin veel öelda, et tänapäeval liivlased tähestavad joule palmide all, see on Waldensträti öde perega. Ja ka mujal maailmas või isegi siin Lätis. Kui palju need vaatavad see traditsioonid, ma ei tea. Ma küsisin, aga praegu ma ei tea. Aga jah, see on kõik, mida ma täna öelda tahtsin, aga järgmisel aastal saame rääkida muudest asjadest. Ja kui soovite ise liivlaste kohta rohkem lugeda, siis Kristi Salvel on raamat, kus on mitmeid artikleid liivlastest ja eriti rahvakalendarist. Ja kui me oleme Zoomis ja on kaamera ka, siis ma proovin teha, näete, Kristi Salve on üks raamat, kus on väga palju ka teised rahvudest liivlased ja teised ka. Aga tienu, aitab ja see on kõik minu poolest. Aitäh! Suur aitäh sulle, Elvira, ja väga huvitav ettekan. Meil on plaanis veel üks asi vist, eks ole? Nii, eks siis me tahaksime tõesti tagast, olete korralikult kuulanud neid ettekandeid. Ja me valmistasime teie jaoks ühe kahud viktoriini ja viktoriini võitja saab kingituse. Et eks siis MTÜ hõimulõimene poed sellised Ungari magustoid ja paprikakreem, et pühad läheksid veel maitsvamad ja siis Ärmi hõimuklubi puhutakse selline webstaasta kohta üks DVD. Et nii ja alustamegi siis seda kahud viktoriini, aga kas saaksid ajata, kuidas see siis käib. See oli meil siin. Jaa. Nii, ja nüüd peaks ta pleegit. Aga eks jääb peaks veel jagama seda? Jaa. Küsin kohe, kas Zoomis osalejad ka näevad Kahooti seda praegu? Nüüd vist seda. Nii nüüd peaks vist töötama. Nüüd peaks küll, jah. Ja seda playla. On see? Nii ja kes pole veel kunagi kahuti mänginud, peab siis kahut.it
lähekülgesse minna, siis seal avaneb selline koht, kuhu peab selle numbri sisestama. www.kahoot.it. Nii, ja siis, siis Viktorini kod on 248-2763. Ja vaatame, et aha, väga vahva, osavajad tulevad. Siin oli enne ka küsimus, et kas me võimalusel ka välisriikidesse auhinnad saadame. Eks me leiame moodused? Virtuaalselt. Ja nagu moes on praegu. Kaksteist osalejat on juba olemas. 13. Väga hea. Nii ja siin kui me ootame, me räägin, et iga rahva kohta on kaks küsimust. Esimest kaks küsimust on siis lapselaste kohta, siis on kaks liivlaste kohta ja on kaks ka lüüdlaste kohta. No, 14 peale oleme me siin mõnda aega olnud, äkki siis alustame? Jah, äkki siis alustame. Nii, see on siis meie Viktoriin. Tuleb esimene küsimuseks siis, kas sündmus tähendab uut aastat vepslastel, jõulutsüklid vepslastel, munadepühed või jõuluaega liivlastel. Ja siis on jäädegi vepslastite kohta peab mõtlema. No jah! Nii, jah. Ja õige vastus oli siis jõulutsüklid vepslastel. Ja vaatamegi edasi. Ja näeme, esimene on siis Janek, teine on Johannes ja kolmas on Anna-Liis ja vaatamegi siis edasi. Vepsakülikud ei tohtinud tantsida, põmi pidada, rääkida või end maskeerida. See otsa. Nii, eks siis vepsakuulikud ei tohtinud rääkida. Nii, ja lähe vaatamegi, et mis on praegune seisukoht. Siin mitte ainult see, et õigesti vastata, vaid ka kiirus loeb skoori tekkimisel. Nii, ja näha, et Janek on veelgi esimene. Vahe järgmisega ei ole väga suur. Nii, ja siis järgmine küsimus on liivlaste kohta. Siis milliste loodusnähtuste järgi ennustati järgmise aasta saabki? Tehtade, metslumade, tuule, jäätnud järve järgi. Ja õige vastus oli tehtade. Siin vastuse variandid juba niimoodi läksid lahku rohkem kui varem. Ja vaatamegi, kes siis praegu on. Aha, mõnevad Janek on endiselt esimene, aga Marianna ja Johannes on ikka juba teisel ja kolmandal kohal. Väga väikese vahekogu. Jaa, hakkab minema väga huvitavaks. Järgmine küsimus siis, millal sai jõulupu liivlastele väga oluliseks? 15-17 sajandi vahel, 17-18 sajandi vahel, 19-20 sajandi vahel või siis liivastele ei meeldi üldse jõulukuused. Kui siia maani. Väga õige. Siis liivastele ikka meeldib jõulukuused. Täpselt samamoodi nagu eestlastel tegelikult, ega seal suurt vahet ei ole, ega Eestis ka. 19. sajandi lõppu kuuske väga tihti just eriti talupeed ei toodud. Nii, ja lähemegi edasi. Enam olnud kaks küsimust. Siis, kes lüüdis muutad on? Need on võlurid, pulkurid,
ennustajad või on hoopis maskeerunud inimesed? Ja need on maskeerunud inimesed. Mis on ka? Teed see iluvastus? Jah. Ja kõige rohkem vastas pidada. Jah, nii vaatame. No, nii, on ikkagi veel Janekaga näeme, et siin on väga vähe. Marianna on väga sabas. On ikka jah, et vaatame, et enam olnud viimene küsimus. Mis on sündimua lüüdi keeles? Kas on sünnimaa, lihavõtted? Jõulud või on hoopis vana aasta öö? Ja, see on raske küsimus. Nii, ja see ongi jõulud, kuigi see kõlab väga sünnimaa järgi küll. See on tõsi. Vaatame. Vana aasta öö, jah. Kõsin vastet nii. Vaatame, mis on lõpiks. Vaatame. Nii, nüüd on väga huvitav hetk. Nii. Kolmas on siis Anna-Liis. Teine on Janek. Teise koha peal. Esimene. On siis ikkagi Marianna. Siis tule palun siia ja anname siis sulle pidulikud üle. Meie poolt see jõulukingitus või? Nii, palju õnne! Välja tehnikud ka. Jäete koha tulevise ees ja palju õnne! Hea häid jõule! Jah, ma panen tagasi. Ma arvan, et selle võime kinni panna. Jah. Muusik on küll siin tore, aga... Nii. Tore, te osalasite, aitäh! Ja nii selles Kahootis väga põnev selline mäng oli pealt vaadata. Ja muidugi aitäh, et tulite siia nende rahva kommete kohta uusi asju teada saama. Kas siis siia päriselt muuseumisse kohale või ka aitäh teile, kes te olete siin virtuaalselt koos meiega. Nagu näete, riigipiirid meil ei loe. Meil oli otseühendus, on siin Soome ja Lätiga kenasti. Sügisel oli meil Udmurdimaa, aga nii, et noh, meid ei takista miski. Aga Eesti Rahva muuseumi poolt soovin tänada ettekandjaid. Et Mikku Pahomov, Elvira Kalnina, teile saadame ka ilusate pühade tervitused, aga Madis, kes on siia ka ise olemas, et siis meie poolt väike ümbrik. Nii, palun. Ja mina soovin väga tänada ka Orsit kogu selle suure töö eest, mis ta tegelikult siin korraldamise ja läbiviimisel tegi, nii et aitäh sulle. Ärmit ja Antit ja kõik ettekandjid ja kõik teid kuulejaid. Ja mul on väga hea meel, et see sündmus tekitas nii suurt huvi. Ja tänan ka MTÜ Hõimulöö meid, et toetasite seda sündmust ja saime jälle korraldada. Ja tahaksin ka tänada Agnes Lead ja Patrik Oororkit korraldamise ka kaasalöömise eest. Suur tänu! Ma korraks panen vaatan, kas meil on vahepeal küsimusi ka tekkinud nende kahe video ettekande kohta. Natukene põhimõtteliselt veel aega on. Aga kui teil on juba kiire, siis me isenesest kinni ei hoia. Kas on küsimusi seal Teamsi kuulijate poolt? Näed, 5 minutit on meil veel siin seda koosolukut aega, kui me tulime hästi välja. Mul oleks üks väike küsimus. Kuulame. Haluaisin kiittää tämän hyvän tilaisuuden järjestäjä ja erityisesti Patrikkia asiallisesta käännöksestä. Mulla on sellainen
objekt nyt. Se oli minun vanhema esine ja kes tiedä, missä se on. No näitä paremmin jätetään. Et kas oleks tullut tänään paremmin niin näidata? Ja nyt on hästi näha. Keera kannattaa. Tässä on võimalik, että kun, voisitko sinä tätä vähän tätä kiertää tai niin toisen puolenkin näyttää? Joo. Aha. Oho. Laitetaan juoksi. Maagilinen ese. Tässä on se. Laajalla ei ole. Valtteri, kuinka se oli eesti kielessä? Se mikä avaa ei ole. Ei ole, tämä on kaasipiliti hajuttaja tästä. Kaasipilitillä pantti sellainen ymmärtuna aukko tätä hajuttaja. Riehtilä, jos on näin vaksi, ja nyt tämä kiinnitetään riehtilä. Mulla on näin oksata kyllä. Tosi mielenkiintoista. Tegemist on siis selle ja panni varrega, eraldi varrega, eks ole. Ja. See ei ole pann, ta on pleegi hajutaja. Kaasi pleegile panti selline ümmakune ketas, ütleme, kus, mis oli väiksed auke täis, et ei poleks see kaas väga ühe koha peal paja all, vaid ühtlasemalt. Ja vaat selle tõstmiseks kasutati seda kohtsa. Siis sa võid kasutada ka puupliidil on ju. Puupliidil on ka võib-olla panni võis ka puust. Puupliidil on ka väiksel metallnumber, mis läksid sinna augu peale, et sa saad neid ära võtta, kui sa tahad potti panna sinna kas sügavamale sisse või sa... Ei, panni lõngastamas ei ole, see on just seal ümbal. Panni selle ümbal tõsta ei saa. Lõngu ei kohta võimalt seda tegelikult. See küsimuse mõte oli tegelikult selles, et see pannivars oli see sama kui käidi kuulamas, eks ole, see oli üks maagiline kaitsevahend, mis oli kaasas käes. Et siis kui tehti ring enda ümber ja kuskil seal rehe või sauna või kus iganes veekoha juures toimus, et see oli üks kaitsevahend, et igasugused köögiriistad nagu taimerullid ja luuad ja pannivarred, need on kõik väga võimsed maagilised vahendid tõrjemaagias ja ravitsemises igal pool. Sellepärast ka näitas meile seda mitte nii sama, et arvake ära, mis see on. Või taik, no rull, oli väga hea ravivahend. Võtis peavarre ära, kui sa Aitäh! Ja, kiitos Mikul! Aga jah, veel kord, aitäh tulemast! Ilusat kaunist jõuluaega! Püsige endiselt terved ja nautige seda talve uuel aastal! Kohtume kindlasti jälle!